050 050 050 050 Hu! Yandiva mandivela ngentla, yandiva. Yho, kakhulu amatye lana. Tsho kanjalo madoda, msaka le ndawo eyaziwayo madoda, uweleleka nosipho lihlapha isibakhona leflehlapha emakhaya usengumshivo kasathane lo madoda, ningadideka kancane. Bengundikuvela bahleke ngela xesha ngothanda ungasho uthi ntombi zinothando engathi mandiqhamuka zisho zonke sithi hayi mavelasi ya. Ye bhuti T-Man, ukhona apha esigodlweni, andirhaleli ukugqibela kuyaveni akho. Rhaleli, bendive nje ukuthi bendijikeleza nini hayi, noba iveki nje. Ingxaki ukuqhuba ndiyakuthanda, xa ingxaki iphantsi kwegiyeni, utshintshe isitele enganangxaki, ngayijikisa imoto. Amagiya la ndingawafuni. Futhi uzondidla. Ukhona ubumnandi bentsubi lapha, ndithi ubumnandi bentsubi lapha, ubumnandi bentsubi lapha. Ndifuna nive kakuhle le nto lena ya. Mna ndendoda ndiyaphuka kwezo ndawo zombini. Xa ungabona ngathi mane ndithula wena ndisharhanga ndawo, ingoma ya yiyo le mane ndithulisa mane ndimamela nini ya. Ukhona unabo bazothini eca kwam, ndihamba naye njengoku, nakasibongile, nakalebu, nakakarabo ya, banye bashayisa ilayini bafaka ibheji. Uthini azukile umshana wamadoda, akathandi ukuthi mayikhale ingoma malume. Yo, wavelelwa emihle, utsho njalo awuhlalele unomalanga malume. Yo, hayi ngeke mntanam, yahluka. Awuthi ngiqhubeleke nengoma ungathi kungabe nje kodwa ubhala ngensimbi samfuna. Sunditshawuta mfazi wam, sunditshawuta mfazi wam, sunditshawuta nkosikazi yam, sunditshawuta nkosikazi yam, sothethe endlini. Ya, le nto edala uba ndithi sothetha endlini, le nto uba ngoku xa ngaba ndibhala esirhoxweni kwanojemile, ma ngaba ndiphuza ijiki phaa ngeke ndikuve kahle ngoba sese ndiziyodyela. Ngoku xa uzofika undimemeza ukuthi amaphampasi omntwana, ifanele ithetha ngayo amaphampasi omntwana ndiwathenganga, aba bantu thi mabathini. Cela ukuthi uyilinde ngumkhwenyana wakho, umhloniphi, uhambe naye endlini, nihlale phantsi nibonisane ngendaba yamaphampasi. Hayi emgwaqweni, iphampasi phela yenye into. Nangaphetha iphampasi ingcono kudla umntwana, iphampasi yenye into. Yebo, nentandlise nje umyalezo awukhulese lapho hlomuka. Yo, akamaninji amaphethe njalo kwezajani ungathi nakabe uyamncedisa xendleka ya umabo. Cela mna xofa bheke ngapha senxele, kuthiwa kwa-left, ewe uhlomuka ndifuna bheke ngasenene, ube ukhona phakathi uyakhulesa khulesa lapho mfana. Ya, iminyaka nelandelayo nje mfana, kodwa kuxofa kancane. Hayi mandilime lapho. 050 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 050.